Joseph Kirante, kaupod man sa ila Chief of Police, si Police Captain Eduardo Chacon Jr. Thank you so much again sa very strong support nga ato na-enjoy sa taga Iloilo City Police Station 3. And of course, dira sa Campo Delgado kay Ma'am Grace Tanchado, thank you so much again for watching ining Kapikag Balita. Dumdamo kita ma'am dito, no? Amazing when I visited Campo Delgado, Kapikag Balita ang ginatamyaw sa akong dito, no? So thank you so much again for sharing the videos ang atong programa para madamo pa kita malabot kaga madamo ang mag-appreciate kaga mabalaan nila nga inay programa natin kadulong gid sa mga very relevant information para sa aton pumuluyo kag para man sa aton kapulisan ng Pimpin. Yes, kaya sa dira sa amon tumalanaw, please don't forget to share our live. Live na live po tayo. Kay amon pagadalon sa inyo ang amon nga mga updates kag accomplishments ng inyong mga Ilonggo Cubs. Yes, kaga especially sa mga Pimpin ang bago ang aton nga Chief of Police, Chief PNP. I think there's a need for us to really stress iniiya mga programa, especially yung tawag na sa mga ICP, Intensified Cleanliness Policy. Ano pala ini dapat may tsindihan sa aton mga pumuluyo, hindi lamang dapat may tsindihan sa pulis. Kundi may tsindihan sa aton mga pumuluyo, agad nga makakapagta sa collaboration, very effective nga pag working relationship para ma-attain natin ang handog sa Philippine National Police to have a country which is peaceful, orderly, and safe. Yes. Siyempre, gini-reiterate sa atong pinalangga nga bago nga Chief PNP, ang cleanliness in the station. So, damo na siya. Actually, ini mga programa ato na ini pinapractice dati paging highlight lang sa aton nga Chief PNP sa Subong. Siyempre, ang Operation Banlaw, tapos ang 7 o'clock habit, ang red teaming inspection. Amo na gani, hindi lang ang mga opisyal dila sa kada stasyon naton sa 43 naton nga mga police stations, may ara man da ginabisita, gina-inspection sang kinalain-lain nga mga opisyales. Halin dito sa atong regional office, panahon diri sa Iloilo Police Provincial Office. Talking of this, ano ba naman Pimpin, sa cleanliness to stations, I think napakita lamang ang mga taga Region 6, no? Ang mga kapulisan din sa Region 6, medyo way ahead, no? Sa sila ng mga programa, considering nga, in the time ni Police Brigadier General Rene Pamuspusan, very popular ang ato ginatawag nga Uplan Banlaw na Magpanggina. Kag ini mga Uplan Banlaw sa ato mga tumalanaw, this is an initiative or programa sa nga police regional offices nga naga-ensure nga ang mga police offices and even equipment and facilities are in the proper conditions and they are clean. Of course, we believe always of mamang pulis, aling pulis sa presentong malinis. Ano ganito nga ito yung balakatuan, sir, nga ma-tour kita dito kay Sir Alamo. Kay Brian Alamo sa Kulasi PNP dira sa sa Antique. Sir Brian Alamo, I hope nga ma-feature namon one time while that is not within Iloilo Police Provincial Office, but we recognize in a very high nga standard in maintaining a police station dira sa Kulasi PNP kay Sir Brian Alamo. We hope the Kapikag Balita team will be able to visit Antique and to feature in a police station ni Sir Brian Alamo kaya mamahal mo yung pangpinting na resort, no hotel, kaya namin, no? Do kung ako siguro na duty nga police, doon dito magpulis sa Malay. Na ko, pero You will look forward magkakato sa station kay taman ka Instagram mabot ang mga corners. And one good thing dito sa lugar ni Sir Brian Alamo is that ining mga gamit niya like tables are not brand new. These are donated sa mga pumuluyo dira nga dumaan na mga actually ibang gambok na gamit pero gin-restore, gin-polish, refurbished kanamit namin isa pag-ubra sa Alamo, and I do believe this particular police officer is an artist, no? Indifferent, kaya ikaw artista ka man. Dahil mga field, si Sir Alamo naman, may pagka-ano siya, may pagka-interior designer. Yes. So, ikaw yan? Ako naman yan sa vlogging. Kita entertainment. Aura ang kapital. Alright. At syempre, gini-emphasize man direct, at syempre, kung nagabisita ka mo sa atong mga pumuluyo, kung nagabisita ka mo sa atong police station, di ba ito ka namin lang kung matinlo ang atong ka-police station. So kami kapangayo man sa inyong cooperation, una na lang sa mga nagasigarilyo. No, ayaw na ayaw kasi ng, syempre, miskandiin lang man yung police station in any offices,
hindi nyo pag-ibili ng inyong mga sigarilyo dala. Kanya rin kasi ng mga pumuloy yung nagkakadto wala sa sa atong Haboy lang. Haboy lang. Please lang ko operar man kita sa atong kapulisan ibutaman naton sa proper naton nga basurahan. The best is stop smoking. Wala na sang health benefits ang smoking. Gani o tatanin na siya. No kaga isa pa diri kang ginatutukan diri is ang atong mga patrol cars na dapat limpyo, no? Na-understand ko mang Pimpin ang rationale why we have to keep our patrol cars na clean. Yes. One thing is ining mga gamit natin, even computers, even ang mga patrol cars, and even firearms, kung hindi siya na-maintain nga clean, magdugay nila servisyo. Kaya ang mga tuktok usually nagdadasin na nagkakaon sa mga pyesa dira, kag of course magguba. So we cannot optimize our logistical resources for the benefit of the organization and for the benefit of the community. Kag ila siya the first nga sa intensified cleanliness policy ang cleanliness of the station. Ay kaluwa ng Pimpin is cleanliness in the ranks. So, silingon, ini may ara kita ginatawag nga prevention, punitive, kag restorative. Na. Ining cleanliness in the ranks, actually, ini siya connected na reiteration sa internal cleansing policy sa Philippine National Police na natutukan ngayon yun ang ranks, no? Ang organization. But again, sa atong mga pumuluyo, don't get us wrong, no? Yes. Mga batak limpyuhon ang hanay sa kapulisan, we are getting rid this very few members nga nagalkandaling us sa ila pagpanerbisyo. Hindi man malikawan sa isa kahit kapamilya nga pulo lang or 5 lang kabilog ang membro, may ara kahit mabanaton nga asi. How much more in our case na we are more than 140,000 nationwide. You know, despite sa kastrikto, despite sa monitoring, despite sa tanan ng mga follow-through sa ating mga leaders, may ara iya nga dumol kita. Pero may ilan ng thinking at sabi na misinterpret, no? Lain abi ang dungol, ang rebelde kasi natawag na Libyan. Na ang dungol ya inang contrary permi sa mga layi. What I mean is against the policy, against the law. Ang inobra nila, inang mga kauptanan natin maramang pimpingan, tungod lang sa nagsobrang loan, naubos nila sweldo, ano ba nila mangputong. Amo na nag-aobra sa mga illegal nga mga aktibidades. Kung sa diin nadadalahin ining mga maayon nga kunya kag mga performer nga kapulisan. Pero ina sila ginaliwat namon very few, gamay lang ina sila. Pag ini gina-highlight sa atong Chief PNP ining internal cleansing ginatawag naton para i-prove man sa inyo, ipakita sa inyo nga wala sang may ginapili, pulis ka man, civilian ka man, kung may sala kaya i-punish ka gid kag mag-aagi sa proseso. Kag why these are being highlighted in gamay nga numero sa kapulisan ng mga eskalawag ini? Because kabalo naman kamo no may lubaton ka ni kita. Kag kung ang isa ka kamatis nga guba, ibutang mo sa basket nga good quality, sa kaig. Ina siya eventually mag-contaminate. So early detection is the best way to resolve ini problema natin sa aton nga mga kapulisan nga nag-involve sa mga illegal activities. Yes, kaga part sa IPPO kahapon during our staff conference, mag-come up kami into another reorientation sa atong mga chiefs of police. Ang mga kagabi, finalize na actually nag-draft na kami sa PowerPoint presentation para magpatawag kami sinisir sa ginatawag natin nga reorientation natin is sa spot correction. Ano ni siyang spot correction ginatawag natin na kung nakita natin nga may minor lang nga sala ang aton police within the level sa aton chiefs of police sining mga nag-red teaming natin i-correct na nga daan para amo na ganing ginahambal ni Sir Francis sa umpisa pa lang, once imo na sa papasok, hindi na bala mag-contaminate pa sa iban. And that's very important because ang all the spot correction, among siya ginatawag na ginatagaan or na-reinforce ang authority sa ating mga chief of police to exercise their disciplinary power. Because ang mga chief of police natin pwede disiplina immediately sa mga minor offenses. Kaga, of course, luwas sa ginatawag natin nga internal cleansing program, may anak makita nga, ang third is ang cleanliness in the community. So, amo na siyang always na ginabalita namon sa inyo, hindi ba lang aton ng mga accomplishments sa anti-illegal drugs, anti-insurgency campaign,
sa aton anti-criminality, kag of course, ining during sa pandemic natin subong, ining COVID-19 response na. Pagkulo mo namin, okay, ang subong wala ang pang-define, nag-simplify ang focus ng Philippine National Yes, Police no? Sa offices, sa mga tao, at sa community. No, tatlo ka layers. Kasi dahil sa community nga cleanliness, very simple ni kada we do believe na ini siya tanan hindi ma-accomplish without your support. Yes. Especially sa aton fight against illegal drugs. Grabe ang games mapimpin. Sa kampanya natin sa plan na double barrel ka ini illegal drugs. And of course, ang campaign natin sa anti-criminality in our participation sa LCAP. Diba? Grabe na ang positive response sa ating mga kulturan sa babaw bukid din nga panaog na magabalik sa sabak sa gobyerno. And of course, ang ating nga anti-criminality nga campaign, no? Damo-damo nag-participate dire kada just imagine ang kampanya natin dalamang pingping sa Uplantical ang Toka kontra Armas Lutang, which is related sa anti-criminality nga ini. Yes. Dira si Mana. Wala si Mana. Siguro pingping ko na-observe natin, yesterday, medyo malinog ang province. No? Malinog in the sense nga, wala maging sa mga criminality nga natabo, except atong Bunanay sa Lambunaw, wherein for ang mga nabiktima, very peaceful dyan. Ginapalo up na to subong, kay nagdispiras abi dito sa Lamay. Ano ginatawag ko, sir? Awake, ang bilasyon. Bilasyon. Amo na ganit kay ina, nagpalo up kita panawag dito sa Chief o pulis ang Lambunaw, ila ato ginapalo up sa subong, kay nagdispiras kay kagabi atong mga nabiktima sa tong duwa ka tawo, mga pamilya man sa tong namatayan. Yes, kabay pa nga sooner ma-identify na ang mga suspetsado kag madakpan na sila kung tumasabat Manila ining krimen nga naila nahimo kahapon. May isang ang pingping ka minor nga nabiktima sa sining stabbing. Kung ikaw nagapamati, nagalantaw ikaw sa subong, please lang surrender ka na nga daan. Kaya hindi na makaya sa konsensya mo. Konsensya mo ka malagiyapon lifetime. Kung hindi mo na, malay naman wala kami kabalo behind that story kung ano ubra mo na. Kung ano ang problema behind that. At least masabat mo kung ano ang imuhi pagbunot kung ano inukisan sa to, di ba? Yes. At wala kita sa mga wanted persons na nadapan kahapon, laban-laban sila, nag-gather sa puwersa, sa enerhiya ng kapulisan. Because by next week, mirala si Mana na naman. Yes. At syempre, ining parts ang atong nga anti-criminality aton kini pasalamatan na atong mga force multiplier. In highlight kini sa atong Chief PNP sang aton nga provincial director kahapon kung sabihin iya ini siya pang-re-echo sa aton nga mga chiefs of police kahapon ang regarding sa sining ICP naton. I-utilize ang aton organize ang aton yung mga force multiplier. Force multiplier, support groups, and volunteer groups na kadamo dira. So, mamalang atong mga puklo, sino yung mga force multipliers? Ini mga organizations nga very active man sa pag-enforce sa mga layi. Inang atong mga tanod, they are force multipliers. Inang mga guardian, na nag-volunteer, mga kabayan, at madamo-damo pa mga traffic enforcers naton. Dari sa Tabandang may pards. May aral sila na. So, sa talang natin ng mga kaupdanan na nagapatuman sa kaninong pagkatawangayan sa aton nga komunidad, amo rin natin mga force multipliers. But the strongest na force multipliers is kami mismo, kita mismo, ang tagsa-tagsa ka mga kumuluyo sa probinsya sa Iloilo. Yes, kasi siyempre, sa ginaliwat na naman, pero hindi na makaisang kapulisan naton. Hindi naton tanan masalig sa kapulisan naton. Siyempre, aton man natok bulon dira at mga barangay officials, mga municipal officials, provincial officials naton. Diba? Yes. Kaya kung nakita natin, the past months sa aton diri nga pag-monitor sa kriminalidad sa Iloilo Province, nakita natin nga very strong din so far ang suporta pagsalig sa mga pumuluyo sa inyo ng mga Ilonggo County. Thank you so much for that. No? Nagapanguna permi ang Iloilo Police Provincial Office when it comes to accomplishments, and we keep that way. We keep that way. Let us not tired. Let us not get tired of supporting our police in checking our surroundings. No? Ginaba na mo kahit yung pwede mapingping dire sa kapikag balita nga dapat everyone is so conscious regarding sa mga individuals or grupo nga nagalibot dira sa inyong komunidad, no? Yes. Ang mga bago na sa tabala, bago transfer, because they might be wanted persons in other locality. Yes. Sa ato naman ng COVID-19 responses,
ini bilang strict implementation sa aton health protocols. Ging highlight sa aton nga Chief PNP nga ining aton kapulisan kung nakadakop sila sining mga nagabayular sini bawal gid siya nga sakupon. Dalon lang sa police station tagaan isyuhan sang ticket kung may aral na sang ticket kaya ang laban nato sa bukas ang OBR halin sa provincial ano natamo na gani kahapon isa maging pa-inventory sang aton nga police provincial director si Police Colonel Gilbert Correro kahapon king tagaan niya tasking ang aton nga DPDO nga i-inventory kung sino pa tong mga wala sang existing municipal ordinance regarding sina sa Yes, very clear man, very lenient ang ating mga kapulisan dira. Kag in fact, our regional director, Police Brigadier General Rolando Miranda, nagamba nga edukasyon, hindi detention ang sabat para nga malikawan naton ang pagsaka sa COVID-19 positive cases there is sa Region 6, no? So, but again, sa atong mga pagluyo, please don't force us to go to that extent na arestuhon ka mo because of your defiance sa otoridad, no? Remember, Article 151 of the Revised Penal Code nagamando sa nga kung hindi ka din padakpon sa pag-violate mo or pag-define mo sa isa mga persons or sa mga agent of persons in authority. So, it's a criminal offense. Kaya mo na gani, hindi lang man kamo dapat sa pulis mahadlok, dapat respetuhon taman kagresundon ining aton nga mga barangay officials. Kaya kita ginatawag nga bakod. Barangay COVID defense. Kanina sa inyong barangay level because photo din man nga ining away naton sa COVID-19 must start in the barangay level. Manageable ang barangay level So dapat sa atong mga barangay officials, no, after 2 years of being at the front line sa sining atong kampanya against COVID-19, kabay pa nga hindi ka mo magkakapoy. Hindi ka mo magka-burn out sa pag-perform sa inyong duties to monitor your people, no? Para together, we'll be able to stop the spread of COVID-19. Yes. Kailangan mo na saan nag-upo sa ating programa. Thank you so much for joining us. Siyempre, ang akong classmate nila, si Des Bernabe. Ano ni siya sa video, Manila. Thank you so much, Be, for watching. Malapit na birthday mo. Good morning, Ma'am and Sir. Belated happy birthday, Sir, from Mary Zonio Manyares. Wow. Siyempre, kay King Queen Iskura. Good morning, Sir and Ma'am. And of course, aton na Renz Lens, sa mayong agagay sa tanan, the good work. Of course, kay Feby May, Lloyda, Diboso. Angel, good morning. Laban-laban ni karon ni avid fan man sa aton nga ronda sa probinsya karon sa hapon. Of course, sa aton dira nga collaborate partner ang sa collab project natin nga ini ang Iloilo Newsline with Mr. Johnny Diaz and Trexie Diaz. Thank you so much, Kid, for also sharing this live video sa inyong Facebook page para madamo pa na malabot sa sining programa. So atong pagkadalog sa inyo subong, atong nagkahilitabo na sa tong umpisa Lunes, tugtog kahapon. So, din pangunahan ni Saraga MPS sa pagdakop sining nag-violate na naman ining tamper delivery receipt ining pagpatigayon sa violation sa Provincial Ordinance 2017-145. Amo ini si Jonathan sa ato Kiko niya 27 anyos ang edad nga taga barangay Pader Dueñas, Iloilo. Ma'am, natin kayo yung suspect ba? Di ba consider man ako nga biktima man lang o kay driver, ini sila. Ang ako hindi pagkapasulon din siguro ang mga tag-iya sa mga or mga operator sa Sinikwari na kung saan di ka maluman sila nga illegal and overnight, tampering sa delivery receipts, bawal, yet i-continue to make an attempt. Pero again, hindi nakalusot sa aton mga kapulisan because meron ng checkpoint. Kami na-report na sa may mga spotter sa aton yung mga may mga spotters ang ating mga chief of police. And the moment na may kadalagan nga truck, delivery truck, dump truck, may arat na immediately may contact sa atin nga chief of police nga may arat. That's why makakadakop ka mo sa random checkpoint. Because ina siya, pagpatuman man o suporta man sa kampanya sa aton nga provincial government against illegal quarry.
Galing sa ating mga quarry operators, please, including inyong mga drivers, educate them, ha? Dapat din doon the checklist kung ano ang dapat tinadalo yung mga dokumento para hindi ma-stop sa mga checkpoint. Hindi na mag-all sa inyo. Okay, so sa bahay naman sa Carles NPS, isa naman ka loose firearm ang in-turnover. Isa ka 38, kasad lang, kay ini siya nga armas, Yung yung gamit gamit. sa suicide. No? Dili na natin makita ang primary reminders sa copy kag balita sa inyo why we have to surrender ini mga loose firearms, ini mga armas lutang na wala na sa lisensya or expired na ang mga lisensya. Because this can be used sa ibang pangabutang nga masubo gid. Like for this one, yung gamit sa pag-suicide. Kada talking of suicide, kasubugin because may ara naman isa ka 15 anyos dali sa Santa Barbara nga naglutas masaya kabuhi tungod lang sa kaso sa paghigugma. Mabata pa pero nagbatsyagin sa iya nga first love na nag-break up sila. No, masubo ini nga kentangan pero sa atong mga kabataan, tama teenagers naton, enjoy ka mo sa tawag nga puppy love. Pero hindi pa na dapat seryoson. Oo. Kag naman, reminders man sa mga ginikanan, no, sa naliwat na, please try to open up, be open kamo sa inyong mga kabataan. Make friends with them. I mean, para pala, sila mismo nag-share sa inyo kung ano ang mga inagyan nila. Okay. Ubra ka mo sang rule, ubra ka mo sang kasugtanan nga, abi langga, good or bad, dapat isugid mo gid kay nanay, ha, or isugid mo gid kay tatay, ha. Minsan ano lang natabo kaya ko, Sir Francis, kasi sa anak ko, amo ko na eh. Ano pa inang baladak, basta hindi ko gusto nga mabalaan sa ibang niya tao, gusto ko sa iya mismo. Inobra niya man ang kasala, at least ang importante, nag-learn siya sa iya nga, sala maging obra. Pero mapingping sa patag sa pag-iugma, hindi ka salaya. Despite sa niyang mga age, it's natural na fall in love again sa isig mo kapariyo, no? But again, my advice goes to this mga minor, mga teenagers. I know what it means to be a teenager. Kaya may enjoy ng feeling nga na-attract ka to somebody else, no? May ara ka crush, may ara ka nubyan, yung ba mo na ka mo. Pero again, mga kabataan, ina siya lang, part na sa growing up. Don't take seriously. To the extent pa lang mga suicide, kaya nag-break up ka mo, ang buong silingan mo na mga kabataan, nga inyong mga boyfriend or girlfriend niyo, nga hindi ka mo na dahilan, you are not really meant for each other. Hindi siya ang forever mo. Ang buong silingan sila, at time will come, makasandag ka din sa tao, nga maging kaupod mo, tog-tog san po. Yes, kaya syempre, advice man no, sa mga kabataan, sir, nga mga lalaki, kay laban gidya ko no kasi, in statistics, wala man kita nag-discriminate. Pero, may aragid siya kasi ang iba niya nagadoble-doble. Please lang, kung hindi nyo kaya mag-commit, hindi na lang kamo mga liyag, or hindi na lang ninyo napagnobiyahon, or inyo i-girlfriend, hindi na lang kamo manunito. Kami ara kasi kababainhan, lalo mga kabataan, hindi na sila kabalo mag-handle kung sang ila heartache ka ginatawag. O what happened dito sa 15 anyos nga ato? Diba? Hindi nyo pagampangan ang gugugma nga ginatawag. Hindi man yung kinalan at your age, seryosohon nyo na gid. Minagani, ginaubra lang na yan sa mga mag-asawa, gani sa mga bagay-bagay. Galing, we do believe kaga kami nakaintindi nga ina siya kasi because man sir ang influence ng atong technology. Abi nila uso na naiya, boyfriend mo kung mag-girlfriend mo kung kami ng uso, no? It's not uso. No. It's not uso. But I mean, it's natural na siya. And again, padamuon natin ang rasa sa mga one-woman man like us. Mother Ray, di ba? Damo pa man damo sa mga serious mga lalaki. But again, sa inyong age, it's natural to fall in love. But it's natural also lang sir na magkaka-hurt. Normal lang gid na yan lang ga. Because you're hoping this person that you love will be here forever. But again, only time would tell kung siya lagi mo forever. So, again, liwato namon. Move on. Oo, move on. Liwato namon, ari si Sir Francis, ari si Ma'am Ping, to listen, to facilitate kung ano gusto nyo nga ubrahon, ano gusto nyo pag-usapan. Ari kami, may ara kita langga 46 ka police, 43 ka police station. Pwede nyo makatuan yan, just to listen.
i-facilitate natin kung ano ang mga gusto nyo, ang mga kinanlano nyo para maisang inyong nga ginabatsag. Yes, sa mga teenagers nila Yes. ano namon sa Kapi Kag Balita program ang ano namon sponsor sa Kapi Kag Balita sa mga teenagers Yes. yan nagpangatubang sa problema sa pagkikusood treat namon kamo limang pinting sa milk tea. Yes, And let's talk yes. about life. Let's talk about how beautiful that feeling is nga ang mga broken hearted na ang talagang nga naka-express ng broken hearted these are people Normal. na later on will become strong. Yes, So, so, relationship. tama. Ang panginoa is sige na tawag na relationship. So, be happy kung na-break na ano ka, kung na-break up ka, no, ma-experience ang break up. Well, it is nice tani nga imo nga first love will be there forever. Yes. Pero the moment ka magka-break up ka, burinas ka man gyapon because that will make you stronger. Yes. Ah, Na-PM wais. na ka mo direct message na ka mo sa ni Sir Francis. Milky, Milky. para sa mga Sige. kabataan naton nga makipag-istorya sa amon, kung amo ang Tigugma. nagahigugma ka nag-experience sa sining mga sakit sang buot kung hindi nag-work out Focus lang ang kamo, inyong emotions. Melty, kamu bahala kung hindi kita mag-melty. Libre sa Kape Kag Balita. That's a promise. Yes, a promise Alright? na siya. Sa aton pagpadayon, i-congratulate naton si Banati MPS. Oo. Yes, sa ila pagkadakop sining kay Crispin Servando. Isa ka wanted person sa kaso ng murder kag wala isa sang bail nga ginarekomendada. Yes. So congratulations Ged kaga sa mga pumuloy naton bantayan ang pagkatao sa Ilonggo House naman sa third week sa buong kabulan because ang Birrada Simana. No, isa nisa sa aton nga support na program sa ICP sa mga na Chief PNP sa cleanliness in the community. Birrada Simana ang ginapatuman sa aton nga Police Regional Office 6, no? So, again, salamat kayo sa kadamo sa mga pumuluyo nga nag-upod sa aton dire. Of course, sa aton nga mga sa aton nga mga ano pag tawag ni? Mga viewers at the same time sa ating mga technical personnel dire. Yes. Kay Minjing, kay Unika Iya, please get well soon. Natama siguro si Unika Iya kahapon sa kaon sa chocolate sa birthday ko. So, sa cakes, no, na medyo nagbatsyag. But again, take it seriously. Have yourself checked by the medical experts, no? Yes. And of course, kay Isipin nga natin sa kay Erwin Magarso. Erwin Garso, of course, kay Kay How dyan. Of course, ang ato kapisan nga naka-work from home nga PIO sa Kaupdanan Pagdila si Police Staff Sergeant Geraldine Magbanwa. Of course, ang mga kaupdanan natin sa ICT kasi sa legal office, si Ma'am Carmen Sano, kay Tony Gabihan, kay Jiro na subong luwa kita sa experience sa technical glitch, no? Yes. Or kanamit sa flow sa ating internet. Congratulations Yes, sa marami, PLDT. Of course, kay Sen Jiro na gakit or gamintain sa aton nga linya. Yes, kaya syempre sa pagpahulam sa venue sa aton pinalangga nga working DPDO. Kay salamat pa sa mga personnel sa Police Strategy Management Unit nga of course ginagwanta nila kagahon na mo diri subong sa tagadala kami isang balita sa inyo para updated kita. Yes. Na Mikijakon will inform ang ating mga komunidad, will inform ang ating mga pulis. Yes. Talking of pulis, no, magpingping. Bow! Ini yung mga kapulisan naton nga naghahampal sa Mobile Legend. Wow. Isa ka mo kakihon sa ating bagong kasi PNP nga again ang aton nga provincial director mag-create man sa task force. Task force para i-check inyong mga kapulisan nato nga naghahampal sa Mobile Legend. Naara ka mo sa karsada pero cellphone ang inyong ginapangatubang. Bawal ang cellphone sa mga duty sa patrol. Bawal. Pagkatapos sa ating mga kapulisan, bala nato ni ang Mobile Legends most popular. Yes. In fact, namo nagka-bilyonaryo tungkol sa Mobile Legends. But again, if you are on duty, stop playing. Yes. Ha? Especially sa mga opisyal nato, yung nagkampa sa Mobile Legends, stop playing when during office hours. Yes. Pero mapimping, talking of Mobile Legends, kaya popular siya mo. I think, ma-organize kita sa tournament. Tournament? Pwede. Saan ang pwede yung tournament? Ma-tournament kita sa Mobile Legends. Hindi Ano holiday ba na? Holiday? Holiday? Kita ma-host sa mobile na tournament sa Mobile Legend Ang maperde? Mapinkidasin. Anyway, we will check on that. No? Kaya ini siya, very in sa mga young. Kaya, of course, sa ating mga kapulisan, hindi man sila exempted. They are young also. Dapat sa mga kapulisan na young,
still hooked on this particular online game, no? Basta hindi lang maghahampang sa during sa mga Duty. officers, so during duty. Bad din na sila. Yeah. It's a bad. It's a bad. Yes. Ang pang-Mobile Legend kung office hours na dapat kung trabaho, kung break na dahil yung Mobile Legend. But to the extent na ginapadala yung mumuot mo sa Mobile Legend, magpalo po kaya armas just because nga naging internet. My God! Doon sa Pilipinas, ang una pa yata yung memorya, hindi na yung internet. Pasalamat na din ang IPPO Subong, kaya may-ari kami nga Police Staff Sergeant Jerome Halbuina. Kaya nagamitin na sa nagatanaw sa amon ng mga linya to keep our internet very effective. Yes. So kami din eh. Salamat din kay DPDO. Kasi DPDO may sarili nga linya, hindi ka Kanami sa kamay na subong no? Sa karoon na kami. Internet connection. So ang inyong kapikag balita, kaupod sa ICPS 3 kay Yes. PSNS Joseph Quirante nag-remind sa inyo to wear your face mask and face shield properly. Halin reminders sa ICPS family kag syempre diri sa inyo nga Ilonggo kapikag Caps. balita kag sa inyo mga Ilonggo Caps. Yes. Safe everyone. Thank you so much, guys. Amuyan to ang mga balita nga ang kag-impormasyon nga amo na tipon subong nga aga. Ang salimat, nalipay din kami sa inyo padayon nga pagupod sa amon para pamatian kag ang mga updates sa inyong mga Ilonggo Caps. Salamat man sa mga maupod nga tagsakdan. Samsining new big hits ang Police Regional Offices, ang hot duos ang IPPO, ang Kape kag Balita. Sa liwat kami ang inyong mga maambong nga Ilonggo Caps Police Senior Master Sergeant Francisco Lindor Jr. Kag ako naman si Police Lieutenant Maria Pelmite. Until tomorrow, God bless Iloilo. Bye!